Pathian a ṭha i biakinn cu kan khar bantuk ah a cang nain Khrihfabu cu ai khar lo tiah kan ti lengmang mi kha amah Thiang Thlarau lamhruainak thawngin nihin zong ah hin a kan pehter khawh i kan i lawm. Inn in Pathian bia a rak i hrawmmi nan dihlak cungah kan i lawm. Lamhlat lamnai in a ummi hna nan dihlak cungah kan i lawm. Hi bantuk caan ah Pathian bia in thazaang i pek i Jesuh Khrih min in pakhat le pakhat Pathian bia in siseh, caan peknak in siseh, i chawnh i biaknak in siseh, thlacam piaknak in siseh, thazaang kan lakmi hi a biapi taktakmi a si ti kha nan theih ciami, nan, nan tuah cuahmahmi van chim ta ka duhmi si. Nihin chun ah ruahṭi awk ka duhmi cu Luka ngan pariat a hme 22 in 25, Luka ngan pariat a hme 22 in 25 ka van rel lai. Nikhat cu Jesuh kha a zultu hna he lawng chungah an lut i annih cu a thawh hna i tili khattelei ral ah khin va kal u sih tiah a ti hna. Cucaah an i thawh. Lawng in an kal lio ah cun Jesuh cu aa hngilh. Thlitu fak ngai tili cungah cun a rung hrang ciammam i lawng cu tikhah hnik aa zal i an thin a phang ngaingai. A zultu hna cu Jesuh sinah khan an ra i an hlauh i, "Saya, saya, kan thi dengmang ko hih," an ti. Jesuh cu a hung tho i thlitu le tilet cu a caak hna. Thlichia cu a dai i zeizong vialte cu dai zirziar in a um. Cun a zultu hna cu a thawh hna i, "Khuazei ah dah nan zumhnak cu a um kun?" tiah a ti. Sihmanhsehlaw annih cu an khuaruah a har i an thin a phang i pakhat le pakhat cu, "Hi pa hi aho hen a si? Thlichia le tilet kha nawl a pek hna i an ngaih, an ngaih ko dah ngai," tiah an i ceih. Bawipa nih a bia tharin thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna u sih. Hallelujah, kan Pathian a bia a ṭanh zungzaltu Bawipa, nihin chun zongah hin nangmah nih na Thiang Thlarau in na bia cu ṭanh ṭhan law, na fale hna hmunkip ah a ummi hna le na Khrihfabu chung i a ummi hna thazaang thar kan laknak ah thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na biakam bantukin na pek hrimhrim lai ti ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tutan ah ka chim lengmang mi pakhat cu mah zawn ruat lo Jesuh Khrih kong hi si. Atu hi a zarh riatnak ka chimmi a si. Zeiruang ah dah mah zawn ruat lo Jesuh Khrih hi tlangtar in kan chim lengmang tiah cun Jesuh Khrih hi kan caah a zat ko caah a si. A min thangṭhat si ko seh. Kan zeizong ca hin Jesuh Khrih hi a za. Vuleipi ca zong ah hin Jesuh Khrih a za in a ra i Khrihfabu ca zong ah a za i innchungkhar ca zong ah a za i nangmah le keimah pumpak ca zong ah hin a za bakin Pathian nih a kan thlahpiakmi pa a si. Hi tluk i a zami pa a nun a muru cu zeidah a si tiah cun amah zawn ruat lo bakin midang zawn a ruah ning le mah zawn ruat loin a nun ning nih vawleicung pumpi a kan huap i a kan uk i a kan hruai i kan sining vialte ah hin khuaruahhar in a rak i phuannak hi kan kan ti khawh tawk te kan chim phuanmi cu si. Nihin zong ah hin ka van peh duhmi cu mah zawn ruat lo Jesuh Khrih hi thlichia tilet zong nih a bia an ngaihmi pa a si. Hallelujah. Tilet le thlichia le tilet nih bia an ngaihmi timi hi Vawleicung tuanbia hin a um bal lomi rak si. Vawleicung tuanbia nan rel tikah, tuanbia a phunphun zong nan rel tikah, minthangmi tuanbia kan rel tik zongah ralbawi ngan si ah, siangpahrang a si ah, mifim mithiam an si ah, scientist an si ah, philosopher an si ah, an konglam kan rel tikah hin tampi nan rak rel ciomi chung zongah nan hmuh lai lo dingmi cu thlichia le tilet nih hi pa hi a bia an ngaih timi kha nan hmu lai lo, kan hmu lai lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kong kan rel tikah cun thlichia le tilet hmanh nih a bia an ngaihmi pa a si ti hi fiang tein a lang. Bawipa nih sunparnak co sehlaw Bawipa nih khuaruahhar in kan nunnak cio ah bia chim ko seh. Voikhat cu a zultu hna he Galilee rili an kal lio ah hi thil hi a cang i Galilee rili cu a theimi nih an kan chimh tikah a kau tukmi cu a si lo nain tilawng in kal kalnak lengmang tinbaw hmete kan ti lai cu tinbaw hmete tilawng in khatlei khatlei kalnak dingah a kaumi rili hmete Galilee peng ah a ummi a min zong Galilee rili tiah an ti i min dang zong tampi a neimi rili a si. A tuanbia hnulei deuh kan van zoh si ahcun kha an kal hlan ti ah khan chun nitlak te Jesuh Khrih hi mizaw mifak a zohkhenh hna i harsami a zohkhenh hna i awlokchong vansangmi a zohkhenh hna i a dam lomi hna damternak a tuah i cun khuachia khuavang nih a tuahmi hna zong kha hehchat tiah a ṭhawlpiak hna ti kha kan hmuh. A ba ngaingai lai ti hi a fiang tuk. Kanmah pawl zong hi a caancaan ah phung kan chim tikah hin minute 30 40 suimilam pakhat hna crusade hna kan hei tuah tikah hin suimilam pakhat pahnih hna kan hei chim i khi bantuk hna nikhat ni hnih ni thum hna kan peh tikah khin kan ba ngai tawn. Le minung ah minung tling a si ve mi Jesuh Khrih zong hi a ba ngai lai ti kha fiang tuk in a lang. Le cucaah cun tin tilawng i an kal i a zultu hna he khatlei ah va kal ko sih tiah va kal u sih tiah a sawm hna tikah khan tilawng a phat le cangka an Bawipa hi ai hngilh ti kha kan hmuh. Ai hngilh taktak le tak lo cu kan thei lo nain ai hngilh tiah fiang tein Baibal ca nih ti ko caah khan ai hngilh i cuti tein cun an kal i an kal lio zongah hin ni khua ṭhat dawh ngai a si. Le sihmanhsehlaw Baibal ca nih a chimmi cu chikkhat te ah a ti. Cuti ni khua ṭhat ngai i tilawng an thok i an kal tikah chikkhat te ah thlichia a hrang i a ti. Ruahlopi in thlichia chikkhat te ah a hung hrang i an lawng kha ti nih khuh dih a zalh e a ti. An lawng kha ti nih khuh dih a zalh e a ti. Cuti khuh dih a zalh i an um tikah Bawipa cu ai hngilh ko nain ai hngilh lomi pawl cu a zultu pawl khan si. A zultu Peter te pawl, Thomas te pawl, Johan te pawl an si lai cu. Maka chung i a ṭialmi ahcun Maka, Maka chung a ngan pali a hme. Maka chung le Mathai chung a chim a chimmi ahcun chikkhat te ah khin thlichia a hrang ciammam i tilet nih lawng cu a khuh dih a ti. Luka chungah cun ti nih a khuh dih a ti. Le kan nunnak cio zong ah hin kan lamthluan ah hin hei ruat tikah kanmah cio zong kha va si sih law kan thin a phang ngaingai lai ti kha a fiang. Kan thin a phang tuk lai. Ka thinphang lai lo timi hi kan um tuk lai ti ka zum lo. Peter te pawl zong kha an thin a phang ti nain kha bantuk thlichia kha an tuanbia zoh tikah hin an rak ton bal lai ti kha a fiang ngaite. Zeicah kha rili ah khan ngatlaih in a paw ai cawmmi an si. Kha ngatlaih i pawcawmnak an rak tuah lio ah hin kha bantuk thlichia kha an ton lengmang ko lai. Sihmanhsehlaw tutan i an tonmi zong ah hin an rak ton balmi zong a si ko lai bu ah an thin a phang ngaingai te. Le a thlichia hi ṭihnung ngaimi a si ti cu a fiang. An lawng zong kha pil hnik ai zal ti si le an thin a phang ngaingai ti kha a fiang. Cu nih cun a kan cawnpiakmi hi fiang tuk in a langmi cu hi vawlei nunnak lamthluan kan kalnak ah hin thlichia a hrang peng, Ruah loin thlichia hi a hrang peng, accident hi a um peng, rai hi a tlung peng ti hi kan theih peng ding kha a kan cawnpiak ngaimi si. Tutan i rai kan tonmi zong hi vawleicung pumpi a si. Antarctica continent lawng khi rai nih a phan lo tiah an ti lengmang i continent a dihlak in hin a phan. Le hi rai hi mitin hmuh khawhmi cu si lo nain rai a um ning le a cawlcangh ning kha minung nun ah a lang. Minung tampi nih an kan thih tak. Kan dawtmi hna, an dawtmi hna tampi an i tel lai. Sibawi tampi an i tel, nurse tampi an i tel, hehchat tiah zohkhenhtu hna tampi an i tel. Tunai ah kan pastor zong nih thlacamnak kan hruai a chim bantukin vawleicung kan zoh tikah kha bantukin mah zawn ruat loin a va kalmi hna hehchat tiah mi zaw zohkhenhtu hna anmah cung zongah rai a tlung lai i kan thi men lai, kan nunnak zong a liam lai ti an theih ko bu ah a va kalmi hna nun tampi a liam cang ti hi kan hmuh. Vawleicung kan nunnak ah hi bantuk rai a tlung i kannih chan kan tuanbia zongah hi rai hi a van i tongmi cu kan si. Hihi Bawipa nih a chimmi pakhat cu Johan a ngan 16 a hme 33 ah vulei nih hin harnak an pek hna lai ti hi a rak chimmi si. Vulei nih harnak an pek hna lai. Hi vulei cung i kan um chung paoh hi cu zumtu na si zongah zum lotu na si zongah harnak a kan pek lai ti kha Bawipa Jesuh nih fiang tuk in a rak chim i a chimmi chungah ai telmi si ve atu rai hi. Zawt le fahnak accident te hna zong kan ton lengmang mi khi ai tel dih i a bik in atu i kan ton cuahmah mi hi rai zong hi Bawipa nih vulei nih harnak an pek hna lai a timi chungah hin ai telmi a rak si ti cu fiang tein a lang. Hi dirhmun ah hin zum lotu dirhmun le zumtu dirhmun hi ai dang ngai ti kha fiang tuk in a lang i Zumlotu hna nih cun khoika dah kan kal lai, khoika dah kan fuh lai? A fiang komi cu sizung ah direct kan fuh lai. Cun a thiammi hna sinah kan fuh lai, sibawi samah te sinah kan fuh lai ti kha kan hei theih dihmi khakha vulei mi zong nih an va hmuhmi kan fuhmi cu a rak si. Le sihmanhsehlaw zumtu hna kan i dannak cu kannih cu khakha kan fuh pah bu ah, sizung kan fuh pah bu ah, sibawi te kan fuh pah bu ah, samah te kan fuh pah bu ah, a thiammi hna vulei mit in a thiammi hna kan fuh pah bu ah, cunakin a let tam tuk in a thiam a hngalmi pa sinah kan fuhmi hi zumtu hna kan nun ah a muru bik cu a rak si ve. Kan hnu zarh ah ka chimmi cu Siangpahrang Jehoshaphat le Judah mi kong a si. Siangpahrang Jehoshaphat uar a um tuknak cu hriamnam tampi a nei ko, khuaruahhar in rangleng ralkap a nei, fei ralkap a nei, ke ralkap a nei, a phunphun in ralkap a thong in a nei ko nain kha vialte kha ral an rat i khuaruahhar in thinphang thlalau i an van tuah lio hna ah kha a thilri neihmi kha pakhatnak ah chia loin pakhatnak ah a chiahmi cu Pathian, Yahweh Pathian sinah a van a co i hmai van lei a zoh i a hmai in a hmai a kawl i Pathian hmai a kawl i Bawipa, nangmah sinah kan ra. Kannih hi mi vialte hna ral kan ral hna ca hmai ah hin zeihmanh kan si lo. Santlaimi zong kan si lo. Khaubok bantuk men kan si annih hmai ahcun. Cucaah cun nangmah nih na biakam kha philh hlah. Cu hlan i bia na rak kan kamhnak, kan pi kan pu hna sinah bia na rak kamhnak vialte kha philh hlah. Hong kan bawm tiah Jehoshaphat nih Pathian hmai a kawlmi te kha nihin i kan kan miphun hna, nihin i zumtu hna kan nunnak ah a herh tukmi cu a rak si. Peter te pawl zong hi an thin a phang ngai i awlokchong vansang in an um ko nain uar an um venak cu thinphang thlalau i an um i an lawng ti nih a pil deng tikah khan an fuhmi cu Bawipa Jesuh Khrih a si. Harsatnak chung i kan um lio ah Bawipa Jesuh Khrih kan fuh hi a biapi tukmi si. Zeicahtiah cun kan harnak vialte a kan theihpiak i a kan teipiak khotu cu Jesuh Khrih lawnglawng si. Amin thangṭhat in um ko seh. Voi tampi bia ka theihmi le ca ka relmi ka hmuhmi cu harnak lawngah Pathian kan fuhmi hi a ṭha lo ti khi si. Kei cu a ṭha ko ka ti. Harnak caan i Pathian kan fuhmi, harnak lawng ti si loin harnak caan i Pathian kan fuhmi hi a khante bak si. Zumtu hna nih hleice in harnak caan ah Pathian kan fuhmi hi a khante si. Asinain cu i kan donghtertu ahcun a ṭha lo ti kha cu ka chim duhmi si ve. Harnak caan hmanh i Pathian fuh kan theih lo i kan thin a phang kan thla lau i ti kan um lio i khi lio hmanh ah Pathian fuh kan theih lo ahcun zumlotu he zeihmanh kan i dannak um lo. Zumlotu he zeihmanh kan i dannak a um lo. Zeicahtiah cun zumlotu cu an fuhmi kha ai dang. Zeicah fuh awk an nei lo. Cu bantuk tein cun kannih zong fuh awk kan neih lo i hi harnak caan lawng i kan hei fuh i a dongh tiang a donghnak ahcun kanmah kel kan va si tu ahcun zumlotu he kan i dannak pakhat hmanh um lo. Sihmanhsehlaw harnak caan ah fuh awk kan nei tiah kan i hngalh i kan fuhmi hi a biapi tukmi a khante zong a si. Nihin ah hin rai kong ah kan thin a phang dih. Cozah pipi an thin a phang. Tuanbia zoh tikah hin hi bantuk tuanbia hi um bal lo cu. Ram pakhat nih a ramri a khar dih timi hi a har ngaingai. Vanlawng a zuangmi vialte a phih dih ti hi a har ngaingai. State kip ah state chungah innleng chuak hlah u timi hi a har ngaingai mi thil a rak si. An tuanbia American tuanbia kan chim ahcun American zong ah hin a um tuk lo, lomi si. Pastor tampi nih an chimmi kan ngaih tikah khin hi American ram ah kannih chan ahcun hi bantuk tuanbia um rih lo tu hi voikhatnak a si tiah an ti cio. Le kannih Laimi ca zongah voikhatnak a si ko. Cun vawleicung pumpi Laimi a kan hnursuang dihtu cu atutan i zawtfahnak hi si, hrirai hi si. Le hi tluk i a ummi vawleicung pumpi a hninmi dirhmun ah hin kan thin a phan lengmangmi hi kan mawh lo. Sihmanhsehlaw zumtu cu kan thinphannak kha khoika dah kan kalpi lai timi kan theihmi tu hi biapi a rak si. Cute cu thawngṭha chimtu zong nih voi tampi an chim i keimah lila zong nih ka nolh ṭhan lengmang i nihin zongah ka nolh ṭhan duhmi cu khate kha si. Kan thin a phang kan thlalau sihmanhsehlaw khate kha ralring tein kan zoh buin a kan khamh khotu Bawipa kan fuhmi hi biapi tuk ti kha van chim ka duhmi si. Peter te pawl zong mi vanṭhan sinak cu kha an thinphannak vialte kha khoika ah an kalpi ti ahcun ai hngilh hluahmahmi Bawipa sinah an kalpi. Peter hi atu le tu ai thleng ai mi tiah kan hei ti tawn i sihmanhsehlaw amah dirhmun ah khin dir ve usih amah nak hi a zual deuhmi kan tam ko lai keimah tel in hin. Zeicahtiah cun mi pakhat an dirhmun khi ol tuk i kan soi tawnmi hna khi caan caan ah cun a poi tuk. An kedan khi kan i danh ve lo, an dirhmun khi kan thei ve lo, an tonmi khi kan tong ve lo. Sihmanhsehlaw a langtlang in maw, lamna in maw, kan duhning paoh in sermon kan hei tuah tawn hna le Peter zong hi uar a umnak cu atu le tu ai letmi, ai thlengmi maw phun in a um ko nain Bawipa zulh cu zeitik hmanh ah a ngol lo. Cute cu uar um tak. Zumtu kan nun ah hin cucu a biapi tuk tiah ka ruat ngai. Zeicah nai chuih nai pah caan um tak cu te, na der caan um cu te, hnulei na chi sual caan um cu te, lam na pial caan kan pial caan um cu te. Kha bantuk caan ah khan Bawipa sinah kan thawh ṭhan i kan pialnak in kan kir ṭhan i kan i chuihnak in kan thawh ṭhan i Bawipa nangmah lawnglawng hi si ko, nangmah lawnglawng hi nangmah dah ti lo cu zeihmanh ka neihmi um lo tiah kan ti i amah kan zulhmi, amah kan fuhmi, a hmai kan kawl ṭhanmi hi a biapi taktakmi cu a si. Cu nun te cu Bawipa nih hin a uar tuk ti hi a lang. Zeicahtiah cun Peter kha a thih tiang Bawipa nih a hmanmi a cang. Bawipa nih a cungah i lawm hlah sehlaw, Bawipa nih uar hlah sehlaw, Peter hi a hman lo caan tam tuk lai. Hmang loin a um thai men lai. Zumtu kan nunnak zong ah hin nihin kan nunnak ah hin hi bantuk thinphang thlalau i kan um lio ah Bawipa kan van fuh i kan ṭhuthmu in kan dirhmun in cio in kan umnak cio in Bawipa kan van fuh i Bawipa nangmah lawnglawng hi kan zeizong na si. Khoidah kan kal hlei lai? Ahodah kan zulh hlei lai? Nangmah dah ti lo cu nang cu Pathian Fapa Jesuh Khrih pei na si cu. Mah zawn ruat loin keimah ca a rami, kanmah chung ca a zami, kan Khrihfabu ca a rami, kan kan miphun ca a rami pa pei na si cu tiah kan ti amah kan zulh i amah kan fuh hi a rak biapi taktak mi si. Cuti an rak fuh tikah Bawipa nih zei ti? Pakhatnak ah thlitu le thlichia kha a caak hna ee a ti. An pawngkam i thil a cangmi thlichia hrang cuahmah mi kha Bawipa nih a caak. Nihin zong ah hin kan rai hi Bawipa nih a caak cuahmah ti hi kei cu ka zumh ning si. Nihin i kan dirhmun ah hin Bawipa nih hin a kan theih. Bawipa onh lomi thil hi vawlei cungah hin a cang lo a ngaingai ti ahcun Bawipa nih a onhmi thil hi cu onhmi chungah cun Satan zong khi a va hman ko, dangdang zong a va hman ko hna i sihmanhsehlaw Bawipa nih a onh dah ti lo ahcun Satan hmanh hi a cawl lo ti hi Pathian bia nih fiang tein a kan chimh. Cucaah cun vawleicung pumpi hi tlukin a ummi rai hi Bawipa nih a onhmi si ti cu fiang. Sihmanhsehlaw kan thih cuahmah i kan au cuahmah i zumtu hna a hmai kan kawl tikah hin Bawipa nih hi rai hi caak hram a thok ti hi kei ka zumh ning a si. Zeicah amah a fuhmi hna hi zeitik hmanh ah kan el bal lo. Amah a fuhmi hna hi zeitik hmanh ah kan hlaw bal lo. Ee nanmah um in um u. Hi kong ah zeihmanh ka thei lo tiah a ti khomi Pathian a si lo. Kan Pathian cu zumhtlak Pathian a si. Zeitik caan poah kan fuh tik zongah, zanṭim kan fuh zongah, chun chun lailing kan fuh zongah, arkhuang kan fuh zongah ka fale tiah a kan ti i a kan dirkamh zungzal tu si. A min thangṭhat in um ko seh. Cucaah cun Peter te pawl nih an va fuh tik zongah hin zeidah a tuah hmasat? Thlitu le tilet cu a caak hna ee a ti. Thlitu le tilet kha a caak hna tikah zeidah a cang? Thlichia cu a dai i zeizong vialte cu dai zirziar in a um. Hallelujah! Maka ngan pali hme 39 cun Jesuh cu a tho i thlitu cu hrang ti hlah tiah nawl a pek i tilet cu dai tuah tiah a ti. Thli cu a dai zuahmah i rili cu dai zirziar tein a um. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan Pathian khuaruahhar sining hi midang minung kan dirhmun in hi bantuk thil a tuah khotu hodah um hnga? Thlichia le tilet hmanh nih a nawl an ngaihmi pa hi minung dang ah kan hmu hna hnga maw? Pathian dang timi pawl ah khin teh kan hmu hna hnga maw? Biaknak dang ah khin teh kan hmu hna hnga maw? Kan hmu lai lo. Khoika hmanh ah kan hmu lo. Thlichia le tilet nih a bia an ngaih i dai zirziar tein a hmaika an um hnawhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng si. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Kum thum chung a pawng i ṭhu a dir i a ei a ding i a thil tuahmi zong tampi a hmutu Peter le a hawile zong hi aw kan ti ṭheo lo maw, hi tluk Pathian hi dawh kan zulh cu ti kha rak ti awk te an si rua tiah ka ruat nain an rak ti naisai lo. Zeitindah an um? Sihmanhsehlaw annih cu an khuaruah a har i an thin a phang i pakhat le pakhat cu an i ti. Hi pa hi aho hen a si? Thlichia le tilet kha nawl a pek hna i an ngaih ko dah ngai tiah a ti. Hallelujah. Jesuh Khrih nih thil a tuah taktak tikah hin khuaruahhar lengmang a si. Minung ca cun khuaruahhar lengmang a si. Nga pahnih le changreu panga in minung thong nga hna rawl a dangh hna kha hei um cio ko usih law kan khuaruah hei har lai ning. Kan um lo hmanh ah a thawngpang a rel i kan rel tikah hin khuaruahhar tuk Pathian a sining. A thil tuahmi vialte khi Matthai, Mark, Luke, Johan khi na rel dih si ahcun khuaruahhar Jesuh Khrih khuaruahhar sinak hi a mak tuk. Tutan zong ah hin mak tuk in um. Voi tampi an ton cangmi thil a si ko nain cu tluk cu tluk i a mak tukmi pa pawngah kum thum chung an um ko nain an ti rih komi cu pakhat le pakhat cu hi pa hi aho hen a si. Nazareth khua Jesuh lettama pa kan timi hi cu lawng cu a si lai lo ee, a sang deuhmi si ko lai ee, a cak deuhmi si ko lai ee, aho hen a si ti kha khuaruahhar ngai in pakhat le pakhat an i ceih ee a ti. Kan Pathian hi Hebrew ngan 33 ah a timi cu Jesuh Khrih hi nizan le nihin le a zungzal in ai khatmi si ti. Kan hnulei kum thong hnih i rili a caktu, thlichia le tilet a daihtertu, a bia kaa khat in a daihtertu pa kha nihin zong ah hin kan lakah hin khua a sa. Hallelujah. Hi rai kan ton cuahmah lio zong ah hin khua a sa, hi harsatnak kan ton cuahmah lio zong ah hin kan lakah khua a sami pa a si, a kan kaltak lo tu pa a si. Kan sinah kan thilrit a kan hrawmpitu, kan ngaihchiatnak ah kan mitthli a kan hnawhpiaktu, awlokchong vansang kan um lio ah a kan hnemtu, thazaang thar a kan petu, a kan dirkamtu kan Bawipa Jesuh Khrih si. A min thangṭhat in um ko seh. Hi tluk i a mak tukmi mah zawn ruat lo Jesuh Khrih kan lak i khua a sakmi hi kan thinphannak le kan awlokchonnak pin lei ah biatak tein kan fuh ding, kan dirpi ding, kan i dirhnawh dingmi kan sinah khuaruahhar in ai phuannak mithmuh kuttong i kan teh dingmi pa a rak si. Hi thlichia hi Galilee thlichia hi a fiang komi cu ṭih a nung ngai nain chikkhat te ah a chuak i chikkhat te a lomi si. Cucu thazaang a ka pe ngaimi pakhat ah a cang ve. Thazaang na laknak ah cang ve seh ti ka duh ngaite. Hi thlichia hi chikkhat te ah vuk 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 tiah a hung hrang i chikkhat te ah a dih ṭhanmi si. American ahcun hurricane hi hehchet tiah Florida lei ummi nih cun an ṭih ngai i hi bantuk thlichia pawl zong hi an hei hran tikah zarhkhat maw zarhhnih maw cu ahcun a dih lengmang. A hran lio cun ṭih a nung tuk, inn le lo vialte hrawh dih, a caan caan minung zong a den hna, nunnak zong a liam. Sihmanhsehlaw hi thlichia pawl hi sau a nguh lomi an si. Chikkhat ah an ra i chikkhat ah a dai tawnmi si. Galilee thlichia zong hi chikkhat ah a ra i a dai i Bawipa nih a daihter hnuah khatlei ral ah an i tinh ning tein an phan ee ti kha kan hmuh. Nihin ah rai kan lak i a tlungmi hi a daih caan um lai. Nihin i kan lak i ngaihchiatnak, khuaruahhar vansannak, thinphannak a tlungmi hi a daih caan um hrimhrim lai. Cucu kan Bawipa thawngin a dai colh lai i khuika tiang dah kan kal lai, kan i tinhnak hmun tiang ṭha tein kan phan lai ti hi fiang tein a kan chimhmi si. Cucaah cun u le nau hna, nihin i nangmah le keimah i kan tonmi kan dirhmun kan sining hi a zungzal ca si lo. Hi harnak vialte hi a zungzal ca si lo. Sihmanhsehlaw a zungzal a simi pa nih a kan telpi tikah hin kannih kan fuhmi cu hi harnak chung i hehchet tiah awlokchong vansang um lawng si loin zungzal lei a kan fuhtu, zungzal lei a kan hruaitu, zungzal lei a kan hmuhsaktu kan Bawipa Jesuh Khrih he zungzal kar hlang dingah a kan kalpi vemi kha kannih kan i hlawknak cu rak si. Hallelujah. Bawipa nih hin a cawnpiakmi hna cu kha thil an tonmi chungin a daihter hnuah kha nan thinphang tuk le nannih cu rak um u a ti lo. Lawng chung zong in ṭum u a ti lo. Lawng ah khan a umpi hna i hmunkhat te ah khatlei ral tiang a phanhpi hna. Bawipa nih kan lak i rian a ṭuan tikah hin hi rai zong hi a cak cuahmah i a dai chom lai. Zeican a rauh lai kan thei lo, sihmanhsehlaw a dai te hrimhrim lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan duhpiakmi cu hi a daih hnu zongah hin keimah hnuzul hi maw daithlang lai ci, keimah he biatak tein kal i keimah he khatlei ral tiang phanh hi dawhawh kan keimah nih kan tinhpiakmi nangmah zong nih nai tinh dingmi cu a si cu ti kha a kan cawnpiakmi si. Cu nunnak te cu u le nau hna a biapi taktakmi si. Cacun nihin ah hin hi hnu zong ah hin har deuh zong in nawl chuah hna seh law theih lo si. Uktu nawl mu health department siseh, CDC siseh, kan state cozah siseh, federal cozah siseh, a phunphun in nawl zong an chuah khawh. Hmanhsehlaw kha vialte zong kha kan zulh pah bu in zeidah thazaang kan lak awk si ve tiah cun zeitik hmanh ah a kan hlaw lotu Jesuh Khrih, a kan kaltak lotu Jesuh Khrih, mah zawn ruat loin hehchat tiah thlichia le tilet lak zongah a kan umpitu Jesuh Khrih he naih te hawikomhnak na i amah he ṭhutṭi dirṭi kalṭi kha a biapi tuk ti hi pakhatnak sawm kan duh hna. Pahnihnak ah nihin caan hi thinphang thlalau i um caan phun a lo nain ka nolh ṭhan lai. Thinphang thlalau i um caan phun a lo nain thlarau mit i kan cuanh ahcun thlarau lei ah hlawknak tampi kan hmuh caan zong a si ti kha van fianter ka duh. American dirhmun i kan chim si ahcun nu le pa rian an ṭuan i fale he hawikomhnak caan zong an nei lo. Innchungkhar ṭhutṭinak nu le va caan tampi lak in ṭhutṭinak caan zong kan neih lo caan tam tuk um. Atu caan hi caan ṭha rak si. Khalei kap ah thlarau lei in thazaang kan lak ding kha a biapi tuk. Nu le va zong ṭhuṭi usih, thlacam ṭi usih, bia i ruah usih. Voi tampi cu kan ṭhut le cangka in kan cell phone tu khi kan lak hmasat le biaruah loin cell phone tu hi a kan uktu a cang. Tutan hi cu cell phone kha pahnihnak siseh law nu le va, va le ca, nupi le kha, fa le kha, nupi le ca, va le kha, fa le kha pakhatnak ah chiah caan a si. Bawipa hmaika kan ṭhut caan le Bawipa kan i lawm, chungkhar tling tein atu ah hin na kan umpi le kan i lawm. Aw, nangmah hmaika thla kan cam hi, Bible kan rel hi, thangṭhatnak kan in pek hi, na kan kaltak lo caah kan i lawm tiah kan chim caan a si. Cucaah cun nihin hi thinphang thlalau i um caan a lo nain a ngaingai tiah cun Thiang Thlarau thawngin kan a kan dawtu Jesuh Khrih thawngin chungkhar hmunkhat te i thla kan cam caan, a hmai kan kawl caan a si. Cu pinah caan ṭha tuk a si tiah ka ruahmi cu midang caah thazaang petu kan si caan a si. Atu hi na cell phone kha sullam nei tein na hman khawh caan a si. Zei ah dah na hman lai? Bible ca ṭialnak, na Facebook si ahcun Bible ca ṭialnak le thawngpang i thanhnak, thazaang i peknak na hman lai. Telephone in na chawnh hna lai i pakhat le pakhat thazaang nan i pe lai. Telephone zong in thla nan i campiak hna lai. Text zong na kuat hna lai i nan nih chung zeidah nan lawh, nan nih zeidah nan lawh, nan dam maw, thla kan in campiak hna tiah kaa hnih khat te na ṭial caan, na chim caan a si. Voi dang ah na caan na neih lo bal lomi, voi dang ah caan pek awk zongah zei hua i na rel lomi kha atu hi caan ṭha si. Ca cun nangmah le nangmah kha Pathian min in kha bantuk thapetu ah nai ser tikah nangmah le nangmah kha thazaang nai pek i revival na tlunter zong a si. Cu pinah midang kha thazaang petu ah Bawipa nih aan hman chin lengmang caan a si. Cucaah cun tute cu ka uar tuk. Kan Khrihfabu dihlak kan thok lai. Innchungkhar dihlak kan thok lai. Nan sang cio nan thok lai. FCM hruaitu vialte nih mah le nan sang cio kha hehchat tiah ca kua hna u, Bible caang kua hna u, thawngpang hal hna u. Deacon kan pale hna nih mah le sang cio kha hehchat tiah thazaang pe hna u, ca kua hna u. Khrihfabu pakhat le pakhat ca i kua sih. Hruaitu hna nih hehchat tiah ca kua sih. Chungtel pakhat cio nih pakhat le pakhat thazaang a pe u sih. Cu cucu atu caan te hi si. Ca cun kei cu kai lawm ko. Bawipa nih caan ṭha a kan pek. Hi Khrihfabu hi i tharchuah ṭhan seh, thazaang la ṭhan seh, cuti tein cun um seh ti a duh caah hin hi bantuk caan hi kan hmuh si ti zong in ka ruah tikah hin a rai kan hmuh ruang kai lawm si loin hi nih a chuahpimi thil cungah hin kai lawm. Bawipa hna tlak ahcun tuzan zan ṭim in nithum chung cikcin thlacamnak zong kan nei lai. Hi zong ah hin i tel ve. Min na ṭial mi kha kan hmuh dih. Min ṭial mi vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Min ṭial hau lo ti in nangmah te a cammi cung zongah kan i lawm. Thla na cammi kha biapi tuk. Aho nih kan in hmu lai lo nain Bawipa nih aan hmuh ti kha pakhatnak na theih zungzal lai. Zanṭim ah, arkhuang ah, chunlai ling ah, zanlei ah nangmah caan te khan cun rak kun ve ko. Nangmah caan te cun Bawipa hmai kha rak hal ve ko, rak kawl ve ko. Bawipa, na kan theih caah kan i lawm. Jesuh Khrih na kan theih caah kan i lawm, na kan kaltak lo caah kan i lawm tuk hi. Vawleicung pumpi caah thla kan cam hi, kan miphun caah thla kan cam hi, kan Khrihfabu caah thla kan cam hi tiah nangmah le caan te ah khan na timi te cungah kan i lawm tuk. A biapi tuk lai. Midang ca hehchat tiah thla kan cam caan, cikcin hehchat tiah ip cat lo tein nithum chung thla kan cammi kha khuaruahhar a si lai. Hruaitu nih kan hruai lai i a herh ti tik poah ah kha nithum thlacam kha a herh caan tiang kan peh lengmang lai. Zeicah kha bantuk caan i nai tel ve mi zong kha midang caah thazaang kan rak i pek a si ve. Thil tam tuk um u le nau hna, kha bantuk tete kha atu caan ah hin na rak ruah lai. Thlarau lei ah revival nangmah le nangmah nai peknak, nan chungkhar i revival nan ngeihnak, Pathian thazaang, Pathian min min in Pathian sinah thazaang nan laknak kha tu caan bantuk ah hin nan langhter lai. Cute cu a biapi taktak mi si. Bawipa nih cuti tein cun ṭhu dir hna seh law, hi Khrihfabu zong hi cuti tein ṭhu dir seh law, thazaang la hna seh law, khatlei ral keimah nih ka kalpinak hna hin ka umpi hna seh, ka zul hna seh, keimah hnu te hi zul peng hna seh ti kha a duhmi si. Isaiah 43 pakhat pathum ah a timi cu hi si. Israel nangmah an sertu Bawipa nih hitin a ti: Na thinphang hlah, kaan huhphenh lai. Nangmah cu na min in kaan auh, keimah ta na si. Tithuk na tan tikah na sinah ka um lai. Harnak na inmi nih an tei lai lo. Mei alh na tan tikah an kangh lai lo. Harnak na inmi nih an hliam fawn lai lo. Zeicahtiah keimah cu Bawipa na Pathian ka si. Nangmah an khamtu Israel Pathian thiang cu ka si. Hallelujah. Kan Pathian hi khuaruahhar Pathian si cu. A biakam a let bal lomi Pathian a si. A hmai kawl lomi hmanh pei he chat tiah a va fuhtu le a va kawltu le an liang a va bengh i keimah hong ka zoh u tiah a titu si cu. A hmai a kawlmi nana cu a kan umpi zungzal. A kan lam a kan hruai. An kan cungah ai lawm. Cucaah cun khuaruahhar in a kut cak a langhter. Cucu a biakam lawngte an si. A biakam a tlintertu kan Pathian a si. U le nau hna, nihin ah hin mah zawn ruat lo Jesuh Khrih kan ngeihmi hi a sunglawi tuk. Nangmah nunnak, na chungkhar nunnak, na Khrihfabu nunnak ah mah zawn ruat lo Jesuh Khrih kan ngeihmi hi a sunglawi tuk. Hi Jesuh Khrih hi khuaruahhar Jesuh Khrih a si. Thlichia le tilet hmanh nih a caak hna tikah a bia an ngaihmi pa a si. Tu lio i kan tonmi hi rai zong hi a caak cuahmah lio tu hi. Nangmah le keimah nih kan fiannak dingah a kan cawnpiakmi kan si. Hi thil hna chungin hin thazaang thar la u sih law, thinphang thlalau in um lo tein, ralṭha tein Bawipa hmai kawl u sih law, zeitindah Bawipa nih a kan tuahpiak lai ti tu hi zoh ko u sih. Zumtu dirhmun in kan tuah hnga dingmi tuah ko u sih. A sinah thlacam u sih. Kan chungkhar in thlacam u sih. Kan pumpak in thlacam usih. Kan pawngkam ca thlacam usih. Kan Khrihfabu ca thlacam usih. Phor a ritmi hna, a dam lomi hna, kan chungkhar, kan innchungkhar, kan hawi kan kom hna, kan unau hna dihlak caah thlacam usih. Thawngpang hal hna usih. Kan telephone hi tutan ah hin khuaruahhar in amah min sunparnak caah hmang cio hna usih. Cucu nihin i thawngṭha kan hrawm duhmi hna a si. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Thla ka cam ta lai. Hallelujah kan Pathian. Nihin bantuk rai nih a kan den i vawleicung pumpi thinphang thlalau i kan um lio ah hin kan Pathian na bia nih a kan kamhmi te hi kan philh nak hnga lo. Vulei nih harnak an pek hna lai sihmanhsehlaw vulei cu ka tei cang tiah na biakam kha thlitu le thlichia hmanh nih na bia kaa khat an ngaih i dai zirziar te an um ṭhanmi hna kha na biakam le na tuah ciami hna kha nihin zongah khuaruahhar in van langhter ṭhan ko tiah kan in sawm. Na hmai kan kawl tikah hin kan hmuhter law, kan au tikah hin kan theihpiak law, van in hong kan theihpiak law, kan Khrihfabu hi damter law, kan chungkhar hi damter law, kan pumpak nunnak le kan miphun hi damter ko tiah kan in sawm. Hi rai hi vawlei cung in a kiannak hnga zong thla kan cam i Jesuh min hrimhrim in hi thil vialte hi na kut thiang kan ap a si. Hi Khrihfabu cu Jesuh thisen in kan tuam dih. Hi innchungkhar hna cu Jesuh thisen in kan tuam dih. Hi pumpak hna cu Jesuh thisen in kan tuam dih. Hi vawleicung pumpi Jesuh thisen in kan tuam dih. Hri rai hna le ṭhatlonak hna nih a tei khawh lomi, a pemh khawh lomi Jesuh thisen in kan tuam dih. Kan nunnak dihlak hi nangmah kut ah kan pek. Nihin ah thlichia tilet lakah kan um ko nain nangmah aw a thei i na hmai a kawlmi na fale kan si caah kan hna a ngam ko. Nihin chun i kan chim khawhmi dirhmun ah minung leikap i kan chim sualmi um ahcun kan ngaithiam law nangmah duhnak cu thar in thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh ca lunglawmhnak chim bu in khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen.